This is our first dinner of our trip. The Ledbury 3 Michelin star. Let's go. Yay! This is also our first British cuisine, not French or Italian. They have only tasting menu, no a la carte, and we decided to have a wine pairing course, not a bottle. We would shave it, the truffle, on top of the mushroom course. It's an extra £20 each. So, Yeah. Yeah? Yes. Great. We have our own pigs, Iberico pigs, so we make our own charcuterie, so the salami and the loin. What is the first one again? It's a biscuit made with chestnuts with duck liver. With then pancakes of celeriac and saffron, pancetta from our pigs, black Australian winter truffle, croustards and mackerel. We have a fermented rhubarb, dashi jelly, Iberia. ใช้มือกินเปล่ามาแฮม รามี่ เค็ม อร่อย ๆร้านนี้ไม่ใช่ฝรั่งเศสใช่ไหมเป็นยูโรเปียนทางวายแพรยังไม่มีฝรั่งเศสเลย From the Pfalz, Deidesheimer Paradisgarten, 2021. So, our style, slightly more savory, a little restaurant. Stuff by lively, high acidity, little steer to go with your trout, where you have raspberry juice and loganberries. Enjoy. First course with Ikejime chalkstream trout, lightly cured, some of the roe on the top, smoked trout dashi, just infused with fermented raspberries. Over the top, fresh English wasabi. English wasabi English wasabi, grown down in the southwest in Devon. Over the top, frozen flowers. And little bits of raspberry as well. มันไม่ใช่อาหารฝรั่งเศสจริงด้วยทีอ่ะ สดชื่นเลยจ้ะเข้ากับลิสติ้งแน่นอน หอมดอกไม้แบบเหมือนมีกลิ่นดอกไม้อยู่ในปาก Spain. Bierzo. So, basically kind of on the border with Galicia. You're near Valdeorras. Grape is Godeo, which is an indigenous grape variety to the area itself. It's kind of more vegetable, a little bit more phenolics. Still good acidity, lovely salinity as well. For you to go with your scallop, which is still raw, where you have some sudachi, caviar, and then there's some oyster emulsion as well. Enjoy. Right, yeah. You got very big scallops here. เขาบอกว่าฉันได้หอยตัวใหญ่อะ Scallop is marinated in sake, seasoned with some of the roe and then some citrus they just put on top. Got tomato juice on there, little tomatoes, little dried tomatoes with some moga ginger, oyster leaf, kanomi, little white currants as well as some M25 caviar. Yeah. เว้ยกลิ่นหอม เค็มน้อยกว่าบนเครื่อง 3 ดาว ฮะ อร่อยมากชาติที่แบบคอมเพล็กซ์มากมายอยู่ในปากภายในคำเดียวอร่อยไม่ไหวแล้ว ทะเลแบบมันมีสาหร่ายด้วยอันนี้ก็แบบเป็นจานทะเลที่ทะเลคือต้องกินให้แบบครบทุกผัก แต่ละแบบมันคนละกลิ่นกันเลยมันจะค่อยๆกิน ดีมากที่เลือกไวน์แพริงอ่ะคือแบบถ้าสั่งแบบเบอร์กันดี้สั่งอะไรมาก็คงไม่เข้าอ่ะเครื่องเทศเครื่องเคียงข้างนอกมันมีหลายรสชาติบางอันเปรี้ยวบางอันหวานไม่มีขนมปังให้มาจอยๆเลย Made by Baxter. We're in Oregon. 15% new oaks is quite lean and it's not super oaky for you to go with the veal sweet blend. To keep the acidity in line with slightly more narrow glass. French oak only, sourced from several different sites. Veal sweet bread where you have yogurt and vadouvan spice. นี่จะได้มาเทียบกันแล้วว่าแบบชาโดเน่ออเรกอนที่เขาเลือกกับชาบี How
เรียกว่าอะไรนะมีความโอ๊ก not super oaky It's a brioche with slow cooked tomatoes from Isle of Wight, a little bit of goat's cheddar, and the whey we've made into butter here, with molasses on top, and then rye porridge down there. โอ๊ตบัตเตอร์มินต้องกินกับเนยอันนี้นะเข้ามากเนยแบบรสหนักอ่ะรู้สึกว่าอันที่มันเป็นที่เขาเดรสซิ่งด้านบนอะกับกลิ่นซินนามอนมันเป็นกลิ่นเดียวกัน โอ๊ตบัตเตอร์ กินกับใช่ไหม ไม่คือ อร่อย สุดยอด ฟีด So we're moving on to veal sweetbread for everybody now. So the veal sweetbread is steeped in lemon thyme and then roasted in some brown butter. And then we top that with some coriander shoots, pea shoots, and some pea flour. We then have some barbecued peas on the base. And then our sauce is an aged beef consomme, which is lovely and rich and full of umami. And then we flavour that with some pickled coriander stems. Our sauce is in Korean lime and coconut lutein with some coriander as well as some peas in there as well. Enjoy. Thank you. เกือบเข้าใจผิดละ วิวสวีทเบรมันไม่ใช่เนื้อมันคือเครื่องในวิวสวีทเบรทุกวันนี้ยังไม่รู้แล้วมันคืออะไรแต่รู้แต่ว่ามันคือเมนูที่วินไม่ค่อยชอบเพราะมันจะกินเครื่องในหนักดูว่าร้านนี้จะชอบไหม They have like put heavy spice. ไม่รอด It tastes like beef noodle soups in Thailand. Feel like home. สิ่งที่เซอร์ไพรส์ที่สุดของร้านนี้นะคือไวน์แพริงหรือเราไม่ได้สั่งไวน์แพริงมาตั้งนานเราก็ไม่รู้ No ปกติไม่ค่อยมันจะเข้าแต่แบบเข้าแค่ระดับหนึ่งแต่อันเนี้ยเข้าแบบ Go to South Africa, elegant. Slightly cooler side of part in South Africa. Semi-on 100%. Australian semi-on. This is fairly oily, slightly more textural, got a little bit of beeswax. For you to go with the lobster, barbecued lobster, there's truffle, got some chicken jus, grape peach, it's got slight savouriness to it. Works quite well, it's got a little bit of spice in the pelties as well. And lobster itself, quite meaty, a bit richer in texture. Lobster tail, cooked over on the barbecue. Rolled mushrooms, preserved peach, and then a lobster velouté. อิ่มแล้วเนี่ย lobster กับเห็ดแล้วก็มี truffle ด้วยอร่อยอ่ะข้างล่างมันมีเหมือนเป็นซอสสีเขียวๆอ่ะกินแล้วสดชื่น extra truffle for 20 pounds. Nebbiolo, SC we're in Australia. Very much stylistically thinking like a langue. A little bit of both, not too much. I mean Nebbiolo of Australia Australia, yeah. Adelaide Hills. So obviously around town a bit late. Cordero vineyards, SC So lovely sort of cherry blossom, dried fruit. For you to go to mushrooms, where you have some watercress velouté and a little ravioli. Ravioli with potato and yeast, watercress cream, black Australian truffle. ravioli กับเผ็ดมัชรูมแล้วใน ravioli มีไส้อะไรปะ ไม่มี ก็มีชีสตาเกะ We're going to here. Gigondas, Southern Rhone Valley. Grenache maybe with some Syrah Mourvedre. Roughly about 60-ish% Grenache, 20 to 30 Mourvedre, and then the Syrah, and then the rest is Mourvedre. A little bit more orange rind, Garrigue side. Lovely so luscious fruit. You go with the deer. We have cherries and beetroot. This is a Berkshire fallow deer. A few different cuts for you. We have the loin in the centre, piece of the confit belly, and then the braised shank. We have some fresh English cherries, dehydrated beetroots, caramel, black olives, roasting juices with smoked bone marrow, and then on the side,
We braise down some of the shoulder, and then fried dusting with cherry pizza. I recommend eating them with a knife and fork. ช้อน จอนอันเนี้พาเลตกินเตอร์มันเป็นรสชาติเข้มข้นแบบพูดไม่ถูกอ่ะแบบเป็นโรสเต็ดคอฟฟี่เอสเปรสโซ่เข้มข้นถ้าชอบกินฟิเล่อะแบบเรียนๆให้มาลองอันนี้เนื้อคอมเพล็กซ์มาก I think I'll want it. เลิศวันนี้เลือกเบอร์กันดี้คือตายไปเลยพังเพราะว่าอาหารอันนี้เป็นรสชาติที่เราไม่คุ้นเคยเพราะฉะนั้น เลือกไว้ตามความคุ้นเคยไม่ได้ So frozen yogurt, black pepper, lavender wrap, gooseberries roasted in honey, sorrel and spruce sorbet. โคไข่ Royal Tokai Company. So ferment mainly with some hash levelu. We are in Hungary. So a little bit, well, it's dry wine. So 5 per ton is the basket, right? มีเคยใส่ผัก Got a little milk for here with some pineapple weed as well. Sweet woodruff on the side, caramelized white chocolate, fromage free, and strawberry sorbet. อร่อยอ่ะ อร่อยมากมายอ่ะพี่ต้องชอบแน่นอนเลยอ่ะ